umuntu abonye umupolisi amubonamwo ibintu byinshi. Ndabasabe nshimitse amategeko agenga uruja n'uruza mu barabara muyafate nka nkama, muzokwame muriko murayasoma mwongere muyinovore, hanyuma ku munsi muyashire mu ngiro biboneke. Intwazangabo itegerezwa kubona kure ikabona ibizoba bitaraba. Aho muzobona umunsi umwe nciye nkabaza intwazangabo irongo yaho karere kerera vision ufise muri aka karere kawe, ataco nyeretse nzoca mbona ko atakirimo.